Baba rin ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami tatlong beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, otro magandang morning, mga kasangkayan. Adi na kita haton aton programa Sumat Estehanon. Pan-Huwebes nga edisyon, tikang haton aton mga balita ha Good Morning Eastern Visayas. Yana matutok na kita haton mga pinakalokal nga mga impormasyon nga aton ipapahat ha iyo sakop hin usa ka oras. So ini Daisy Lolosa Bilizar, iyo makakaatbang ngada naman hiton ka alas 10 yana nga aga. Of course, susuportaran kita, no? Hiton aton reporter sa gawas, ngan sugad man didi naman ha technical. Okay, hiton aton nakaupod didi, Engineer RV. So, otro magandang morning. I hope settled na kamo didi hiton iyo tagsa-tagsa nga mga pwesto yana nga oras. At 10 minutes down, 9 o'clock in the morning. Huwebes nga adlaw, July 16, 2026. Kumusta iton aton panahon? Grabe. Magdidiro-diretso iton kamaupay hiton aton panahon yana dadaman nga adlaw. Ano, kay basar hiton siring hiton PAGASA. Hain na adto nga kanan PAGASA, nasiring la iton makakaapekto ha aton localized thunderstorm. Sugad ngani hiton aton it malalauman in mapaso nga panahon hiton usa ka maghapon, pero danay may-ada tigda nga mga pag-uran, pagdalugdog ngan danay may-ada pa upod nga kikilat, ano? So, asya naman iton aton naantabayanan ngan pag-iikmatan at the same time, ano? So, asya iton aton nakuha nga impormasyon bahin hiton aton panahon yana nga adlaw nga aton malalauman. It didto naman ha northern portion, extreme northern Luzon, hira iton apektado hiton habagat. Pero Metro Manila and the rest of the country, upod na kita dinhi ha Visayas and Mindanao, giupihi iton aton panahon for today. So, ibig sabihin, paborable. Labi na para hiton aton mga mabiyahe daman ha dagat. Sakto la iton kamabalod. Ibig sabihin nga din 2.1 meters iton kahitas-on hiton balod nga pwede niyo ma-encounter. So, kon diri kaya aton sugad nga balod, ayaw la anay pag-apras, ano? Nga hin magin ikmat la gihapon iton tigda daman nga pagmamadlos, ano? Didto ha butnga hiton kadagatan, pagmamadlos hiton dagat. Alright, so, magdidiro-diretso na kita, no? Ngada hiton ka alas 10 yana nga aga. And hin-uba? Di ba nahigimata kita kagab-i? Oo, nahigimata kita kagab-i. Darahan, power interruption. Tipag alas 11. Ano? Harapit mag-alas 11, tigda nga pinareng adton kuryente. Pero hi ako dida naghigimata han mapaso na an akon gin-aabat, ano? So, ano daw la adto nga power interruption? Kanan NGCP adto, no? Waray na ngani ak makahinumdom, panginano, kun ano na adto nga oras nakakuan, nakabalik adton kuryente. Basta adton importante, in diri gud gikuani. Diri giahai somehow. No? Kay yana nga aga, pagkamata na, may-ada na naton kuryente. Ina man, an siring hadton Eastern Samar Electric Cooperative, adton cause han power interruption. Bug-os kay adto, ha, bug-os adto nga Eastern Samar. So, nagsiring naman adton National Grid Corporation of the Philippines nga totoo, naparungan adton bug-os nga probinsya. Mga alas, dida adton alas 10:42 kagab-i, July 15. So, rason hadton na outage. Rason outage hadton Paranas, Quinapondan 69 kV line. Pero, ngada hadton ira pag-post an hour ago, hiton NGCP, ira pa ginmamala kahibaroan, ano ba adton nagin kawsa hadto? Ibig sabihin, binalik la adton kuryente, pagkat nga waray, wara ma-determine, ngan waray nahimo nga pitad adton NGCP. Kay nasiring man nga an root cause, in ira pa ginmamala kahibaroan. Oo. Pero pasalamat pa gihapon kita, no, nga yana nga aga, labi na giimportantehi man ha aton iton elektrisidad. Tikang hiton pagkakamata, labi na kon may-ada naton mga, yun, nananarabaho, mga estudyante, mga preparasyon para hiton agahan, para hiton aton naman enerhiya kanan hiton usa ka adlaw, no? Tapos, syempre, pag-abot naman naton nga didto naton tagsa-tagsa nga mga buhatan, kailangan la gihap naton iton elektrisidad. Alright, Thelma Alma Kimada, pa-shout out ha Barangay Aruganga, Dolores. Harapit na kuno iton ira patron. Sige, aton mga ginpapatronan yana, happy fiesta. Jerly Ladiao Gierez nasiring liwat, "Good morning." Oo, basta malipayon nga pagkarampang ha iyo ngatanan nga aton mga kaupod yana ha radyo. Didi liwat hiton aton live streaming, magandang morning. Oo, so magdiro-diretso kita, no, hiton aton mga importante nga impormasyon yana nga adlaw. Ay, maghirot kita, no? Aton mga motorista. Grabe. No, hirot didi ha kalsada, permanente na la may-ada mga aksidente. Adton latest kakulop didto pa gud ini ha San Policarpo, ano, may-ada babayi nadisgrasya, motor ba ini or ano? No? Dida dapit hiton, unahan la hiton Binugawan ha San Policarpo, ano? Tipakadto kuno ha Sabang. Sabang oras na iton, ano? Taga-Alugan. Nakadi hadton ligid han kalsada, no? Nahigawas hadton highway. Nakulob. Oo, pero waray kita detalye hadton impormasyon kasumpay hini. Basta an aram la naton, disgrasya ha kalsada, sumala pa kan Jane Cart Bianes. So, pahinumdom ngahaw nga didto na aton mga motorista, pastilan, hirot, ano, didi hiton kalsada. O, usa la baya iton aton kinabuhi, ano? Nga nag-iiristorya naman la daman kita hin kinabuhi, adi daman hin usa nga importante nga anunsyo tikang hiton Jipapad. Tikang hiton Jipapad MPS, may-ada didto nawawara daman nga tawo ha ira. Hala, kilawan ta daman ini nga impormasyon. Romulo Roncales Pahanostan, lalaki. Iton iya address, Barangay 4, Jipapad. And missing kuno ini subay hiton post hiton Jipapad MPS, ano? Okay? So, iginreport ini, iton kawara hini nga tawo hadton iya kalungon, han iya iginlulungon nga hi Mercedes Dolim Norcio, ngan temprano kuno yana, okay, temprano yana nga adlaw or kakulop, amo an nag-report ini ha Jipapad MPS. Ta kay dida hiton kanan PNP, ano, kon after 24 hours, saka la ito nira nako-consider nga missing. After 24 hours tikang hiton kawara, no? Nga waray pa hibibilngi, asya na iton it ira pag-declare nga missing. So, missing. So, mala pa hiton post hiton Jipapad MPS ini nga usa nga residente ha ira bungto. Romulo Roncales Pahanustan nga taga Barangay 4. Waray didi igsumat kon diin ba ini urhi nga kinita. Basta igin-report la hadton nga iginlulungon nga nawawara ini nga naghihingita naman hin assistance nga mabilngan ini nga tawo. So, kalawi na la niyo dida, no? Aton photo nga igin-share duman han Jipapad MPS kasumpay hini. Ate Grace SMK, pa-shout out ha Sitio Kapanuypuyan, patron niya na ha ira. Hain ini nga Sitio Kapanuypuyan, Ate Grace? Hain nga barangay, hain nga bungto o syudad? Sige, happy fiesta aton magin papatronan niya na. Agi, liwas naman kuno ini. Liwas kuno haton may Pangdan, San Julian. Okay, Toton Marcos, magandang morning. Ay, condolence ngay-an, ano, ha pagtalikod ni Ma'am Esperanza Marcos. Teacher namon dati didto naman ha, home economics teacher ha Arteche National Agricultural School, nga yana UNAIS na, no? So, yada, no, naka-post naton, aton binubuligan iton Jipapad MPS para mabilngan ini nga nawawara nga tawo didto ha ira bungto. Samtang nga di naman kita, no, hin maupay naman nga balita. Ano iton aton maupay nga balita? Para ini hiton aton mga puro pangisda. Oo, adton iyo mga anak, kon rehistrado kamo nga puro pangisda, iton BFAR nangangarawat na para hin scholarship application. Ano? Hala, singabuta ini niyo kay dako ini, ano, giupay iton benepisyo ini. Giupay iton benepisyo hini para haton mga nagigin scholar. So, para haton aton mga puro pangisda, rehistrado ha nga mga puro pangisda. Try pagpakiana dida hiton iyo municipal agriculturist, dida hiton iyo bungto kon patiunan o iton pag-avail hini. Ano, kon patiunan o iton pag-avail para hini nga fishery scholarship program. Karuyag sidngon, magkukuha hin fishery course. Ano? Maupay ini kay iton monthly living allowance, iton ira monthly stipend, ha. May-ada nira allowance nga tag 5,000 pesos kada bulan. And then book allowance kada semester, 2,000 pesos. Scholarship fees ngada hin 2,000 per semester. School fees ngay-an, school fees, babatunon naman ngada hin 2,000 kada semester. OJT o practicum support, 3,000 pesos. Thesis special problem support, 7,000 pesos. Ngan graduation support, 1,500 pesos. Gidako ini, ano, nga kaginhawaan, aparte hiton pamilya, kon may-ada makabenepisyo hini nga scholarship. So, aton gintatawagan iton mga rehistrado nga mga puro pangisda dinhi hiton aton probinsya, bisan pa ngadto dapit ha iba nga mga provinces, ano, Northern Samar, kay nationwide man ini nga fisheries scholarship program hiton Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Panhimulosi niyo, no, kon may-ada kamo mga estudyante nga naeskwela ha kolehiyo para makatagamtam hini nga mga benepisyo kon makarawat hini nga scholarship program. Pwede niyo kilawan, no? I-browse niyo iton BFAR Eastern Visayas Facebook page para hin dugang nga impormasyon. Kay aada iton link para hibaroan niyo iton application process. So, kon kamo in anak hin puro-pangisda, rehistrado nga puro-pangisda, qualified kamo para mag-apply hini nga scholarship. Dako ini nga bagay ha, 5,000 pesos kaya iton monthly allowance. Kanan mga libro, 2,000, no? Iba pa nga school fees kasi damo man iton ginbabayaran pa. Bisan kon libre adton kanan higher education, ano? Yon, pati adto niyo kanan OJT. Imagine pag nag-OJT kamo, di ba, danay kamo nalipat hin lugar. At least may-ada 3,000 pesos nga practicum support. Ha iyo naman pag-thesis o special problem support, 7,000. Graduation support naman nga 1,500 pesos. So, i-browse na la niyo, ano, bilngan niyo iton BFAR Eastern Visayas Facebook page. Dako ini nga bulig para hiton mga pamilya, ano, hiton mga puro-pangisda. Okay, nasiring hi Ate Grace, iton Kapanuypuyan, Sitio Kapanuypuyan, aadto ha bungto hiton Salcedo. Usa nga barangay hiton Salcedo nga yana in nagpapatron. Iton ira sitio ha, may-ada patron. Bilib, no? And Tuton Marcos, maupay nga aga, mga kabayan, tipauli pa la ak para kan nanay. Ay, okay. Kasi ini hi Tuton, adto man ini hiya ha Luzon. Adto ada ha Metro Manila, so mauli. So, hain daw, hain ginhahay-ad hi Ma'am Ansang, Tuton? Oo, and san-o iton iyo pagpahimutang kan iyo nanay? Oo, kasi hi Ma'am Esperanza Marcos, kuan ini hiya, home economic teacher namon didto ha Anas, Libon, Cadian, Oras, Eastern Samar, no? Tapos retirado na hiya, nag-enjoy hin maiha nga panuigon ha iya retirement, ano? So, mga 80 years old na daman ada hiya. So, blessed na gad kamo hiton, Tuton, ano, para hin sugad nga pangidaron daman ni iyo nanay nga makaupod hin sugad ka maiha. So, yaada naman nga aton dida post, ano, scholar iton hiya, usa iton nga scholar ngay-an hiton BFAR. Okay na nga, nanawagan man kita, no, para han mga interesado para hini nga scholarship. Asya iton adton post dida han BFAR Eastern Visayas, ano, kay usa hadton ira mga nagin benepisyaryo, it yaada hiton picture, amo hi Rosa Bea Piamonte nga nakuha hiton kurso nga BS Fishery nga nagin tulay adton scholarship para makapagserbisyo hadton mga puro-pangisda. Mabantayan adton aton mga karikuhan ha kadagatan, katubigan, ngan makabulig ha pag-uswag, ano, dida hiton mga komunidad. So, nahuman ngay-an ini na hiya, no? Benepisyaryo hadton Fishery Scholarship Program. So, sana magin kasugad liwat kamo dida, mga anak, ano, hiton aton mga puro-pangisda nga mga nangingiskwela yana ha kolehiyo, aadi adton iyo chance para maka-avail hini nga scholarship program. Ngan iton ato naman liwat pag-congratulate, ano, paglamano daman hiton local government unit hiton Oras. Grabe, namamayagpag talaga iton ira programa hiton kabanithan. Ano, kadamo iton ira mga harvest didto. Di ginpipinanmiling ko yana adton ira post adton damo nira nga mga na-harvest, waray naton ngay-an mahi-share. Pero aadi adton kumpation, ano, namamayagpag yana iton Kabanithan program didto naman ha Oras, Eastern Samar. Iton aton video tikang ini kan Ma'am Glacy Villalon Pormida. No? Adton pagkultibar hadton mga diri nagagamit nga mga tuna didto, iton mga idle la, ano, ngada ha pagkayana nga sige na iton ira pag-harvest, diri la pa naman yaada, no, mga pakwan iton hiya. Ira mga tanom, fully supervised naman hiton talahuron nga mayor dida, ni Mayor Roy Ador. Uhon man hin kagihaluluagi, ano, kagihaluluagi hiton ira mga pananom para hiton kabanithan, no? Kanan kakulop iton nga adlaw, July 15, tanom nga pakwan, no? Gidadagko pa gud nagpapakasulig iton ira mga pakwan didto. So, kon may-ada pinakadamo yana iton harvest hiton pakwan dinhi ha probinsya hiton Eastern Samar, iton Oras, no? Iton Oras pinaagi hiton ira Kabanithan program. Kasi damo nga mga barangay didto iton na-produce. Uhon, kagihaluluagi, ano? Kagihaluluagi iton ira gintanman. May-ada kamaisan, may-ada kabilanghuyan, may-ada gihapon hiton kakamutian. So, ha pagkayana, imagine, ano, tikang la han a few months ago, yana nagha-harvest na hira. Oo. So, aton dida nakikita, aton ira niya iba dida nga mga post. Dida man, asya iton akon sinisiring nga ira farm machinery. Ano nga dako nga asya iton ginagamit para hiton pagpreparar hiton tuna. So, ibig sabihin, gidadali la iton pagkultibar hiton tuna yana didto naman ha Oras, dara hiton ginpalit nga farm machinery. Pero adto ka milyon adton cost, ano, pero bawi naman yana kay sige na iton ira pag-ani hiton magkaiba-iba nga mga produkto ha uma. Tikang hini nga ira proyekto Kabanithan. Yada, asya iton it ginagamit nga klase hin makinarya, ano, didto naman ha Oras para humiluag iton ira mga natatanman. No? Kasi iton aton mga farmers nadi-discourage man daman, ano, o di ngani, nakakagtanom hira ha very limited la, kay waray man nira farm machinery. Ano, iton ba nga na-take hin pira ka adlaw iton pagpreparar hiton tuna, kun mano-mano la, ano. So, adi nakit-an, ano, nga dako nga oportunidad aton local government unit an ira pagpalit hin gamit, makinarya para maawhag adton ira naman mga parag-uma nga mag-uma, magkultibar hin tuna, mananom para magkamay-ada hin damo nga production support, ano, hiton food sufficiency program. Kaparte kasi ini hiton food sufficiency program hiton local government unit hiton Oras. Suporta liwat hiton programa hiton gobyerno nasyonal, ano, nga magkamay-ada hin bastante nga pagkaon. So, giupay hiya pagkinita kay ini in mangangahulogan hin pagin-available hiton mga produkto ha uma nga diri na kailangan nga tikang hiton iba nga probinsya nga nasulod nganhi ha aton para la kita makapalit, ano, para la ma-meet iton demand dinhi ha aton, iton aton ginkikit-an nga ma-supply hiton panginahanglan hiton pagkaon dinhi hiton aton probinsya, and probably pwede madara ha iba nga mga lugar. Amo iton Oras, ano? Nga diri man ini problema, sumiring, hala, kon mag-oversupply, ano? Ano iton matatabo kon mag-oversupply? Ano iton, diri ini mamroblema iton mga parag-uma kay may-ada balaod iton aton gobyerno. Ano nga pwede paliton hiton local government unit, kon mosuporta hiton aton mga parag-uma, iton ira mga produce, iton ira mga produkto nga diri na kailangan umagi hiton bidding, no? Kay alang naman kon umagi pa ini hiton bidding, ano, makuti man nga proseso hiton aton naman gobyerno, kon umagi hiton bidding, ngada hiton kahuman hiton bidding, pagpalita in mga kuan na it hiya dida, iton ba nga mga dunot na, ano? So, maupay na la kay may-ada kita Sagip Saka Act nga aton panuyo hini, ano, nga mahiangat liwat iton panginabuhi hiton mga parag-uma, mga puropangisda pinaagi hin paghatag ha ira hin direkta nga access ha merkado. Partikular na hiton gobyerno. Nga gobyerno mismo iton mapalit hiton ira mga produkto. Kay, di ba, an han hadi, an aton mga parag-uma, nadiri da man hira pag-producer hin damo, kay bangin makawang, no? So, pinaagi hini nga balaod, assured hira nga iton ira produkto, amo in mapapalit, papasilitaran hiton local government unit, ngan iba pa nga mga ahensya hiton gobyerno, no? Kag igrarabungi, ano, kasi maupay man iton kakultibar hiton tuna. Igrarabungi iton ira mga pananom. So, asya nga nabaha ata kita yana hin mga pakwan. Pero sana umubos pa gad iton presyo, no? Didi ka sa Borongan, mahal la gihapon iton presyo iton pakwan, 40 kada kilo. Probably didto ha Oras, barato ini yana, no? So, asya iton it pribilehiyo kon it produkto tikang hiton iyo lugar. Adton barato nga presyo and pagin-available, no? Ngan samtang an hour ago, may-ada post liwat iton aton talahuron nga kongresista, no, hiton Lone District of Eastern Samar, hi Congressman Sheen Gonzales. Nasiring hiya, no, nga hira ni Cong Nonoy nagkausa para iduso, pagduso hiton UNESCO recognition para hiton Samar Island Natural Park. So, nagpakita hin marig-on nga suporta hira House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan ngan Assistant Minority Floor Leader ngan Lone District of Eastern Samar, Congressman Sheen Gonzales, ha padayon nga panlimbasog nga matagan hin pagkilala iton Samar Island Nature Park, kon SINP, komo UNESCO World Heritage. Usa naman kasi ini nga magigin dako nga dungog, ano, kon makilala. Alright, so adi, aton naman na kukuhaon didi iton photo para hini nga balita, ano? Sige. Ano ini iton importansya hini? So, may-ada suporta tikang hiton aton mga magbabalaod tikang dinhi hiton aton probinsya, no? Para hiton pagduso hiton UNESCO recognition para hiton Samar Island Natural Park. Ginbuhat adton coordination meeting kakulop nga adlaw, July 16, kaupod hira DENR Secretary Juan Miguel Mitch Cuna ngan adton mga leader hadton tulo nga probinsya hiton Samar. So, nagin kaupod nira Cong Libanan ngan hin Cong Gonzales, hira Governor Shari Ann Tan, Congressman Jimboy Tan, ngan Congressman Michael Tan, ngan iba pa. Didto ini ha Samar, ano, probinsya hiton Samar. So, ginpabug-atan nira o gintagan nira hin duon iton importansya hiton pagkaurusa basi matuman adton mga kinahanglanon para hini nga international nga nominasyon hiton SINP. Iton SINP amo in nabubutnga ini, no? Iton Samar Island Natural Park. Nabubutnga ini hiton tutulo nga mga provinces. Samar, Northern Samar, ngan Eastern Samar, ano, usa ini hiton pinakahilapad nga protektado nga kagub-an dinhi hiton Samar Island. Ngan puroy-anan ini hiton magdarudilain nga biodiversity, mga cave systems, mga salog, ngan mga endangered species. So, para kanda Congressman Libanan ngan Gonzales, it pakakarawat hin UNESCO World Heritage Site status hiton Samar Island Nature Park, in diri la mangangahulugan hin international nga pasidungog, kundi usa liwat ini nga importante nga pitad ngadto ha padayon nga pagpreserbar hiton riko nga kinaiya hiton Samar, pagpahaluag han responsable ngan napapanalipdan nga turismo, ngan pagsiguro nga magpapabilin ini nga para hiton kaupayan hiton masunod nga mga henerasyon. Ha maupay nga hingyap, nagbuburublig iton mga lider hiton Samar Island ha pagduso nga maipakilala ha bug-os nga kalibutan iton natural nga kinaiya ngan importansya hiton Samar Island Natural Park. So, an aton oras, may-ada na kita 38 minutos an nakalabay han alas 9 ha aga. Ha aton taramdan na Sumat Estehanon. Okay, an local government unit gihapon han Maydolong, may-ada nira final call para haton aspiring doctors. Ano, dida naman ha ira bungto. Kay di ba kada bungto para hini ngani nga College of Medicine program dida ha Eastern Samar State University. So, nagkikinahanglan hin mga scholars iton mga local government unit, ano, nga susuportaran iton ira pag-aram. Hiton LGU, ano, iton LGU iton magpapaaram ha ira. So, ibig sabihin, iton bungto hiton Maydolong, amo in waray pa napipili nga scholar, no? Nga maeskwela hin kadoktor didi ha ESSSUM main campus didi ha Borongan. Asya nga kakulop nga adlaw nagpapanawagan hira, final call para hiton mga aspiring doctors nga gusto magin scholar hiton LGU Maydolong. Oh, damo iton mga taga Maydolong nga mga estudyante dida. Labi na kun graduate na kamo hin mga nurses, pwede aton mga medtech, maupay hiton hiya nga mga preparasyon para magin doktor, aton mga BS Biology graduates, ano, pwede, ano, angay para magpadayon magin doktor. So, last call ini, ano, iton local government unit hiton Maydolong nangangarawat hin aplikasyon para hiton scholarship program para hin Doctor of Medicine program ha Eastern Samar State University. So, masiring naman kamo, hin-o naman iton mga kwalipikado hini? Adton dapat residente talaga hiton Maydolong. Tapos enrolled o ginkakarawat komo first year medical student ha Eastern Samar State University, kasi may-ada man daman mga requirement, ano, usa na dida nga requirement amo in pasado ka ha NMAT, ano, and hataas iton ira grade requirement, at least 90% general weighted average or top applicant, kon diri iton ma-meet, no? So, kailangan kasi nira, kay pag-scholar ka, syempre, dapat maka-rate ka nga klase nga estudyante. So, at least kuno iton imo general weight average in 90% or its equivalent. Pero kon diri man kuno iton ma-meet nga grade requirement, adton pinakahitaas, adton grado dida hiton mga applicants, asya iton pipilion. Ano? Di ngani graduate, tapos sunod pa graduate hin pre-med course. Yun na. Iton mga pre-med courses, ini nga mga BS Biology, ano, ini nga graduate naman hiton psychology, adton mga nurses na, ano, mga nagtapos ha nursing, nagtapos ha PT, pwede gihapon, nagtapos ha medical technology, ano, nagtapos ha psychology, oo, BS Psychology, mga pira iton hira nga mga mag-upay nga mga preparasyon para hit karuyag magdoktor. Ngan of course, adton urhi dida nga requirement of good moral character. Syempre, dapat maupay. And then, adton iyo magigin obligasyon dida, nasiring iton LGU Maydolong, nga at least makakamintinar kamo hin 85% nga general weighted average nga waray failing grade dida hiton iyo bug-os nga scholarship, ano? ha iyo pag-aram. And then, nagdadara kamo hin full academic load kada semester, diri pwede kamo mag-underload. Ano, kun ano iton igin-o-offer nga mga subject dida, basar hiton prospectus para hiton kada semester, dapat kukuhaon iton ngatanan. And then, ma-submit kamo hiton iyo grado regularly, ano, ngan pagkatapos niyo maggraduar, kun magin doktor na kamo, in magkakamay-ada kamo hin 2 years return service sa may dulong. Kun katapos makapasar hiton licensure examination. Ano? Iyon, asya iton it iyo la magigin obligasyon. Duha la ka tuig. Baa, kuan kamo hiton. Ako na baga gipababawii. Kasi gimamahali iton tuition fee hiton pagin doktor. Ano? Hiton pagkuha hiton Doctor of Medicine. Mahal. Asya nga, kailangan nimo hin sobra milyon, ano, para ka makapag-aram, para makatangpos. Pero aadi, igin-o-offer hiton mga local government unit, and usa dida hiton mga nagbibiling pa hin ira magigin scholar iton LGU Maydolong. Ano? So, i-grab ini nga opportunity para magkamay-ada kamo hin chance magin doktor nga diri na kamo magasto kay ini in sasaguton hiton LGU. Di ba may-ada? Iton provincial government, may-ada napulo. Ay, iton aton mga local government unit, may-ada tag-urusa. Nasiring ngani daman iton Borongan, diri la usa. No? Iton ira i-scholar hiton city government. So, asya ini iton ma-comprise, ano, hiton first batch, pioneering batch hiton College of Medicine dida naman ha Eastern Samar State University. Ngan, syempre, pwede liwat aton mga pribado la nga mga individual. And kinakarawat liwat iton mga taga-iba nga lugar nga ma-enroll dida ha ESSU, no? Kay la magigin makuti hira, no, hiton pagsara hiton mga maeskwela kay sisiguraduon naman nira nga manmamasar pag-abot hiton board. Sigurista kasi iton ESSU, no? Ngan samtang dugang pa nga mga balita. Tilawan ta didi, ano, tikang hiton aton naman na mga otoridad naman. Okay. Adton dara hini hiton mga ginpapahugot nga seguridad dida hiton mga eskwelahan, di ba, may-ada ginpapahugot nga mga seguridad dara hiton nahitabo didto ha Tacloban, madugo nga shooting incident. So, ano adton ginbubuhat yana hiton mga eskwelahan, ano, bug-os nga DepEd, may-ada nira mga ginpapatuman nga mga security measures para mamintinar ngan masiguro iton seguridad, iton safety hiton mga kabataan ha eskwelahan. So, dinhi naman ha aton, may-ada pira na nga mga eskwelahan nga may-ada na nira mga metal detector. Ano ini nga mga metal detector? Iton ngani nga pareho dida hiton mga dagko nga mga mall nga may-ada nira gingagamit nga pag-detect kon hi ikaw in may-ada dara-dara nga armas de fuego. Ano? So, parehas gihapon yana, may-ada na pira nga mga lugar, mga bungto, mga eskwelahan, an may-ada sugad. Okay. Hala daw, an Llorente MPS, Llorente Municipal Police Station, an ira mga kapulisan dida, aton ira personnel, nakadto ha Llorente National High School nga nagtutdo. Mga gwardya ini aton ira gintutdoan. Hadton tama nga paggamit hini nga handheld metal detectors, metal detector. Kay usa ini hiton mga iginrerekomendar hiton aton mga awtoridad, ano, dida hiton nga mga convergence meeting, kon patiunan o masi-secure aton mga eskwelahan, usa dida nga rekomendasyon aton magkamay-ada hin pader, pananglitan iton eskwelahan, tuhay nga pader, tapos magkamay-ada hin, dida na hiton pag-i-screen, ano, hiton mga estudyante para malikyan iton pakadara hini nga mga garamiton nga mga nagpapakahibang. no? So, dida ha Llorente, adton personnel han Llorente MPS ha pagmangulo ni Police Captain Lovely Eliza Bonifacio, iton ira officer in charge, nagdumara hira hin orientation, demonstration, kon patiunan o iton tama nga paggamit hini nga handheld metal detector para hiton mga security guard ngan pinili liwat nga personnel ha Llorente National High School. So, gindumara ini dida han Lunes nga adlaw. Komo kaparte ini hiton kanan eskwelahan, pagpakusog hiton ira safety ngan security. Ano? So, aton mga participants dida, oh, yun, mga security guard, no? Ginsumatan hira, gintutdoan hira hadton proper screening procedure na ano iton paggamit hiton nga metal detector. Kadamo tikang daw la iton diin. Gin-purchase ba iton han nasabi nga eskwelahan? Ngan iton kaangayan nga responde, ano? Ano iton ira angay buhaton? Karuyag sidngon nga diri la tubtob ha pag-detect, ano, hini nga mga makahiriba nga mga gamit kada pagsusulod hiton mga estudyante. Asya iton, di ba, kun nasulod kita dida hiton mall, may-ada mga metal detector, parehas gihapon iton dida naman ha Llorente National High School, magamit da man. Ano? So, gintutdoan adton mga gwardya dida kon patiunan iton paggamit, ngan sugad man adton angay liwat nga responde pananglitan may-ada ma-detect, ano, nga makahiriba nga gamit nga metal nga ada ha sakob hiton mga bag hiton mga estudyante or mga outsider nga tisulod ngada hiton eskwelahan. No? So, asya iton igintutdo ha ira. Gintatagan dida hin duon hini nga initiative hiton commitment hiton Llorente MPS, ano, hiton pagduso hiton talwas ngan sigurado nga learning environment pinaagi hiton proactive crime prevention ngan pahugot hiton partnership ngada hiton sektor hit edukasyon. Recommended ini. Ano daw la iton iba pa dida nga mga eskwelahan, may-ada na ba gihapon niyo mga metal detector? Kay la kuno ate, may-ada man metal detector, pero diri naman ngatanan kasi hiton aton mga eskwelahan, amoy nakaalad pa hin tuhay, ano? So, usa iton da man nga rekomendasyon hiton mga awtoridad, ano, nga dapat iton mga eskwelahan in para magin secure, dapat may-ada mga tuhay, ano, nga mga pader. Kasi it iba, waray pa man ngani hiton mga pader. And han hadi, di ba, nagkamay-ada na ngani da man simulation exercise bahin han active shooting incident dida ha sakob hiton eskwelahan. Ay, oo. So, asya iton it pira, ano, nga mga karuyag sidngon, it Department of Education diri la naglilinugaring, ano, may-ada talaga nira da man mga, may-ada nira mga pitad nga kailangan makigsumpayan hira hiton magkaiba-iba nga ahensya hiton aton gobyerno. Ano, labi na hiton aton mga awtoridad ha pagkayana nga di hiton ha parte hiton Philippine National Police. Ano, kay hira man gud da man dida iton may-ada kapasidad nga hin obligasyon da man. Pero iton aton naman mga awtoridad, diri da man iton hira nga basta-basta la nga nasulod ngadto hiton premises hiton eskwelahan without proper coordination. Kay unang-una, bangin da man makaalarma didto hiton mga estudyante. No? Pero adi, ha, dako iton bulig hiton aton mga awtoridad dida hiton pagminalakas siguro hiton DepEd, ano, nga iton nga nahitabo ha Tacloban, diri mahitabo didi hiton iba pa nga mga eskwelahan dinhi hiton aton probinsya, ngan iba pa, ano, kay iton nga nahitabo ha Tacloban, aha, nga shooting incident ha sakob hin eskwelahan, asya it an pinakagrabe, ano, nga nahitabo dinhi naman ha Pilipinas. nga shooting incident didi han sakob hin eskwelahan. Di ba han una, may-ada na kita last year, may-ada na hiton mga nahi-report nga may-ada pinusil ha sakob hadton eskwelahan. Pero adi nga nakamatay hin tulo nga mga estudyante nga hinakasama hin 20 nga iba pa. Asya ini adton pinakadako nga insidente, marahas nga insidente nga nahitabo ha sakob han eskwelahan dinhi naman ha Pilipinas, an dida ha syudad hiton Tacloban. So, dara hini, ano, asya na nga may-ada mga pitad nga magsisiguro hiton safety hiton aton mga kabataan ha sakob hiton eskwelahan para maging kampante liwat ha parte hiton kag-anak. Kay diri baya harumamay para naman hiton usa nga kag-anak iton mag-worry hiton iya anak ha sakob hiton eskwelahan kon safe ba o diri. So, asya iton nga iton DepEd may-ada nira mga ginhihimo nga mga pitad nga magsi-secure hiton ira kabataan. So, iyon, adton aton kinita nga pinakauna daman nga nagdumara hin simulation exercise bahin hin active shooting ha sakob hin eskwelahan, amo adton Dolores PNP. Ano, coordinated iton hiya. Iton nga, ini nga simulation exercise, iton usa daman hin iniya nga term, amo in CIMEX, ano, CIMEX, kasumpay daman ini kon kay ano nga nanguna dida adton PNP commitment nga masiguro nga safe and secure iton mga institutional institution dida naman ha Dolores. Asya nga adton personnel han Dolores MPS nga pinamumunuan ni Major Eumorfo Batlangao amo in malangpuson nga nakagdumara hin simulation exercise, ano, dry run ba on active shooting incident ha sakob hiton eskwelahan. Nakigsumpayan hira ha Dolores National High School, diin gindumara adto nga CIMEX. Nakigsumpayan liwat ha Bureau of Fire Protection, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, ngan sugad man hadton personnel o mga pulis han First Eastern Samar Mobile Force Company nga nakabase naman dida ha Barangay Lunang. Ano? So, ano adton panuyo hiton? Para matutdoan, ano iton angay buhaton daman hiton mga estudyante pananglitan magkamay-ada hin active shooting incident ha sakob hiton eskwelahan, simbakula, ano? Ano iton angay buhaton hiton mga kabataan, hiton mga magturutdo, igintutdo iton hiya dida hiton daman nga CIMEX. Nga hin mga orientation, ano? So, una na nga gintagan hin orientation adto, hini nga mga pagpahugot hiton seguridad ha mga eskwelahan adton mga kag-anak, isusunod dida adton mga estudyante. So, panuyo kasi hini nga ma-enhance iton preparedness, coordination, response capability hiton ngatanan nga mga ahensya ha epektibo nga pagmangulo hin active shooter incident ngan iba pa nga mga school emergency. Ano, pinaagi hin ini na nga CIMEX nga realistic scenario-based exercises nga kon diin adton mga responder dida, adton mga awtoridad, amo in nakahimo hira hin mga pitad, ano, nga magpapakusog pa hiton interagency collaboration para ma-improve iton communication ngan practice established hiton emergency response protocol, no, pagsiguro hit safety hiton kabataan ha mga eskwelahan. So, iyon adton baton ini, ano, han nahitabo nga insidente, madugo nga insidente dida ha Tacloban. Kay, syempre, para daman iton aton mga kag-anak tumanol, ano, nga safe talaga iton ira mga bata dida hiton eskwelahan. So, I know diri la iton Dolores iton magbubuhat hini. Haros ngatanan nga mga MPS, mandated naman ini, ano, para hin pagdumara hin sugad nga CIMEX. Kay pag-edukar daman ini hiton kabataan. Ngani, hi ako daman, ano, dida han convergence nga ginpatawag han DepEd upod adton local government unit han Borongan, an kanan Borongan City Division, ngan iba pa nga ahensya aton gobyerno. Ako nahibaroan, ano ba iton angay buhaton? Kasi ini nga shooting incident, ini nga panmusil, pwede mahitabo ha sulod ngan gawas hiton eskwelahan, di ba? May-ada mga active shooting, danay nahitatabo dida hiton iyo mga lugar, dida hiton iyo komunidad. no, di ngani ha sakup hiton mga establishmento. So, an akon dida una nga nahibaroan, nga importante nga nahibaroan, kon may-ada niyo binabati nga buto, ano, nga may-ada niyo binabati nga nagpapabuto, kinikita nga nagpabuto, no? Amo in, siyempre, it iyo babation anay para it iyo anay, angay buhaton in diretso paghapa. Ngay-an, no? For example, dida hiton iyo lugar, may-ada niyo nahibaroan na shooting incident, tapos harani dida ha imo. Hapa la anay, tapos panginano kon hain adton gintitikangan hiton buto, and then tipahirayo pagdalagan, no? Asya iton it advice hiton aton mga awtoridad, mahapa, and then pagpalagiw, tipahirayo dida hiton nagpapabuto, no? Ngan urhi na iton pag-ato. Pag-ato na iton kon pananglitan mahisakpan ka didto han imo gintataguan. Pero samtang nga harayo ka, o may-ada nim chance iton pag-eskapo, pag-eskapo talaga iton angay buhaton, ano? So, kon may-ada mga patawag iton mga sugad hini, ano, nga awtoridad para hin SIMEX, para hin mga lecture bahin ha seguridad hiton eskwelahan, dapat tambungan. Kasi an aton aram, an dinhi ha Borongan, ginlilibot talaga adton mga eskwelahan. And by the way, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na la kita 2 minutos antes an alas 10 sa aga, no, nga nagpapadayon yana adton. Didi naman ha Balangkayan, bangin kita mga limot, nagpapadayon yana adton site PRC registration for applicants para haton mga ma-take hiton licensure examination for teachers dinhi ha Balangkayan, no? So, ngada pa hira buwas nga adlaw iton aton mga taga-PRC Regional Office 8 ha pagproseso adton iyo application, no? Ngada iton buwas pa nga adlaw, July 17. Paghatag ini hin higayon, ano, hiton aton mga igkasi-Estehanon nga mga ma-take hiton licensure examination for teachers nga diri na kamo masingadto pa ha Tacloban o iba pa nga lugar para mag-take han nasabi nga eksaminasyon, nga hin pag-take han nasabi nga examination, ano? Bisan adton pag-apply, diri na kailangan nga masingadto Tacloban. Singabutan niyo ngada buwas didi ha Balangkayan. And bisan pa iton aton mga taga-iba nga mga probinsya, for example, Northern Samar, pwede na kamo mag-take hiton licensure examination didi ha Balangkayan come September 20, 2026, no? Kasi testing center na iton Eastern Samar hini nga licensure examination for the first time, ano. Makarit, congratulations kan Mayor Alan Contado, ano, hiton Balangkayan. Kasi hiya naman adto naniguro para magkamay-ada hin opisina adton PRC dida ha Balangkayan, no? Ngan yana, adton iya ginsunod nga pitad, himuon nga testing center iton Balangkayan para hiton licensure examination for teachers. And malay natin, pati hiton iba pa nga mga board exam, pagdumaraon dida ha Balangkayan, no? Pero ha pagkayana, iton preparasyon para haton mga ma-take hiton LET, ha? Dida hiton September, may-ada niyo ngada pa buwas nga adlaw para mag-apply ha Balangkayan PRC office. Bueno, dinhi kita nagtatapos sa pan-Huwebes nga edisyon, Taramdan Sumat Estehanon, July 16, 2026, ha. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan ako naging ka-partner didi, Engineer RV De Dios. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa. Maupay nga aga, and God bless everyone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan.